Nai to nai joto khapani tahu tai buk sono Chinikok TV kok broni skok tuma joto lamsogo ang tongo nang loge rakes phari tini sala jorani Chinikok TV ni kok lampanda jeng tabuk khanalaino o kok rongno sukrubui o kok rok ongkha miyani salsalni sekang ba dolni din rong thanglai jora ba holini din engkai kobangma borok happy holi tanglayo ba dul jatra kailayo ba rong jatra kailayo aba haino kobangma chela sikla broi sikla holi tanglayo ba dul tanglayo ba rong tanglayo ta engkai obo bisingtei baksa baksa jagao bori chela onek jorano walalayo bulalayo जों अबाहाय नुगैबो दङ जों फेसबुक रगो जे बोरै बोरै बोखानाय सासे लायो कादु लायो कासिक लायो जे बुलाय माने अबाहाय रगो जों नुगो फेसबुक रग खलावरि खांगाय इउट्युब रग खलावरि खांगाय तामुंगि बुलाय दल थांलायो बा बायाब सेरै मालायो बा दल बायाब बांगो दल बायाब सिनलायो दल बायाब बिसिंथिनो रं थांलायो बा ताबु आनि खरकसा आनि लगियो दल थांगा हलि थांना बागै बा दल थांना बागै अजरावो आनि ते खैसा आयंनि दल बो दल दै फैयो दल बाय दल सिरि लायो बा दल हामजा लानो नांगौ बा दल वारनो नेनांगौ गाहके दल अबाहायखिनो दल बाय दल सि उल्टा वालाय लायो अबाहाय नुगै दङ जे जों बोरै बाय बोरै बुलाय माने बोरै बाय बोरै बोखना सासिगै कादु लायो कासिक लायो बुलाय माने जों अबाहाय नंगौ कारन तामो नरक अर बुलायनो थां नाकिबा रं जात्रा थांनानै दुल जात्रा थांनानै थां नाकिबा सुआं नंगै फेगै बमा बफाना सिनिया मबाइल तबाइल खिता लायो फ्लेग बिरि नलायो तंग थांनानै थां जों ताबो कायसा कक साना बागै अकनो सगां सावो अबाहायनो चिनियागो कायसा मांफ्लि बा अबाहायनो कायसा चिनियागो केस सकायजाक अ केस बेलेहे तरै थांगा खामा दावताय बुकसं जों साइमानो जतनो ताबुं जरावो हामजा मुंबो आसनो कुप्लुं नासेल लाइमा मन आसनो कुप्लुं बुलाय तलाय मो आसनो कुप्लुं नैनि यांगो सेगलाय फुलाय रिसि तैलाय आवरबो गोबां मन कुप्लुं अ कुप्लुंनि बाहाय काटनानि नैनि मकल बाय नगै नैनि मकल बाय बायथां नगै नों तंमानि से नों पुरुप रिमाया yang sai tongo ang mokol bai nukha ane bi bai thui tong mani ane bi bai sai tong mana mokol bai nukha ari na mokol bai nugui tong hangkai o jorawo tamoni bagai nang ni bihno romboi nang buya tan bagai nang ni bi bai thui tong nai selano nang tang rom buya nang tam gini parani bor nang sawoi romboi buya obo je evidence ni thane evidence nokha phunuk di ni bihi bai ni o chala thui tong mani obo hairok ereng ereng baksa bahekino bihi busai disitei o chalabai tho hai tongo hene kabang ma allegation te salai nukhongo kaija kelengker nukhong kaisa nukhono kaija kelengker ngi tongo boi sanai no nini bihile muting khana o chalabai nini bihile mutikai thangai tane o muting khana nini bihile norok no kaisa nanglai chalai tanthane nini nono chak pheri khane nini bihile muting khana chalaba kabang ma nukhongo walai kaija khaina bagai nukhong hamse phemen jorawo nukhongno bui damage khaina bagai kabangma bosa borok abaikano allegation kokti sawoi nukhongo kaija kelengker khlaimano obono tongo gano kaisa boiba saneno buini mujungte kokthai thani majra berei mani o kok thai o gan rok kabangma no nango abo kabangma jorano o kok thai rok thepajago abon bagino buini kokno buija sapan sai tongtho abono khujo kaina karino nukhongni kok nukhongo tonewoi susto khai tongna nango kaisa sairauno nini bihigle haipo kaisa sairau nin busaile haipo abo bai nukhongo kaija kelengker engke kono lab krei jai hok abo bui sanano buini musungtei kok thai thaini majra berjani no nukhong khalaiga hangka kai jotona abo khainai ba ongnai tabuk sung sanai makai mono thangnai kya sal sigango je holi khela ba dul khelao khoroksa burui chela pajona bai rap khaijago mani rom pherjago mani obo bahai ingkha phari chung obo chung tak saimalai nai obo ingkha jodi korai phiokjakno korai kebo tangya hangkai o korai tangjak glak malik rei thingno o korani malik rei
o korai ni malik rei o korai ni saka je sapon kaimano o korai ni saka je sapon kaimano bini malik rei kento boroni korai yogoi phaike abo saimiya bini malik rei ko bo je nukhungo tongui tongo o nukhungo bono naikini khai charnai krei abo haita o korai yogoi phaike korai sikla korai bo sikili korai ni saka korai borok kau abo haino kok tini tango o korai yogoi phai tini tango korai kajak khana malik dekhi kam khai digra riya o korai no nok ni je o korai malik tongnai je o korai no pusi tongnai je o korai no sari tongnai rok dekhi kaham ko pai ri maya dekhi kaham ko pai digra ri maya awon bagino o korai dekhi sasui phayo dekhi sasui phagan kai bui korai no khang kai korai no to sab borok kanam sai tongba khatrak sakai khatrak korai to khasi gi mano abe turek khaibo himano korai saka jotong kai ni namusungu hengga ba kalai khena kajanale korai le bahe kajak ba nang saiman dong mo ani maligya mo korai bo saiman dong hanga korai ni sagono bui kana hengka kai bo hilik mani poja bo saimano bo saiman nango korai je kunu manai nang auto gari phanangde tom gari phanangde ba je kunu bike phanangde nang 3 jona kaimano bike otrirto nang aro borok 5 jona supungi kanani nini niyam krei nini 4 jona supung kanani nini niyam bo krei bini weight tongo bini poja hiling mani bini bo kaisa tongo hengka o korai bo to saimano malik do thik ase do dekhai hamya ka pano paikhana bono sari khane tonma ba dekhai phoni pan thangkhana dekhai choi thangka korai thangai kha rabat bagan ganao ba kaisa fil kotoma jagao thangai bo chai phan tongai khana korai nai thato kaham nu khangkai korai kajago buibai hingga o korai le bo tamgei khanani ringya korai asana poja hilik paya hangkai bo korai khathang nango obahai kok siang saitong utabo hingga obahai no khabang daw tai busong je korai yogi phayo o korai ni sakao 5 jona borok kawi nekha taw phano se o korai poja hilik jagya poja tei tongmano hingga wan sugui nadi la songe tamungkha bisma duriksa bai thangka o korai ni bisma ti saimaliya afrusi malik saiman sanani is ani korai yok thangmani borok thangka ani korai dekhi sasui thangka biamo thangka afuru se korai terek bisma kbai bisma kosaw khlaioi bisma deraja khai thangai lama nukfru se saimana ari ani korai tabusi nogo sapoyo naide ani korai sabu kaka ani nok ni korai asa angko pusi sari ton mane asa angko sab sutra ka ton mane ha ang malik si buya ko ang pusi sari si buya ko ani korai no sabu mende ke boi bisma sabai roka ne apru si bo korai bisma kosono bo nogot langi thangnani kai asa din tamung khana obahai khabang daw tai boksong omon bagan ang sanane nayo tabuk serai kok sanai bajal bari PS ni bisingo khobjak mare haduk amsai eba lobonia iskulo kaisa jeng kothana khanamani obo ongkha khoroksa burui khorok basala dol thangnani bagoi bo nok nang honi satabo patan bagong khonasa honi satabo dol thangmani jora salo se dol thango phongni satani siming diboni 12টা বা 2টা জোড়া দোল hangga hangge tai ainggo baki nang satani siming nayang 9টা 10টা 11টা জোড়া tongnani ni tam karon khoroksa nang bori tetei jefru deroi payo jefru samili malia ofru ke selano dos siulayo selasi rom fereo
haike rom phero 5 jona rom phero 6 jona rom phero 7 jona rom phero selano dos layo selana mang hamia selani bis nini nukhungo thangai sela khoroksani nukhungo thangai sela bini thomane alga bo thoi tongo sela bini nukhungo no bi o selani bane o kaisa nukhungo thangai bo berayo kento o sela thomane alga choki yang bihi bai basai thomane choki alga kento horo bihi o sela thomane choki o phai thopai ga hanke oboki yoda dos o je nukhungo berai thangnai bo alga choki thoi tongo bini choki bo basai yakari bo chalabai thang thoike oboda dos sabne dos nabo borini dos nable na tini bore sanjao thangya hangkai bo tini muti dang khamu tabo khai selano dos je kunu jaga hangkai selano majra borini khai kunu majra mungsa kare angfro lenglai baikha tini jeng khanao narono jeng abo video phungna jeng borini statement jeng khana ma hangkai selarok ano yakung rombo yak rombo flag nang dihni khaneo swang nang dihni khaneo bo selarok bororok swang nang drugs anai tablet anai flag nang bo saino man dong hangkai bo selarok baike bisas khayo horo thangana abo ga sengmo jeng abo burina hame maniya jeng selana kaham maniya selarok bo haino bo burino hor kuthogo tan bagi bo nai selarok bo sayana oro nang mo joga narok je sela 5 jon tamone 4 jon tamone narok sala di narok inject khaidi tan bagai nang bari khorosana nai phaiba ti khaye selarong sayana nga jefuru buri aba ke rom phreja hitong rep phajagi tong hanga o jora tang sire khogie buri ar to karan nani khana nani kok tong aba ke sire khang to obno te jeng khabang daw tai buk song jeng ayu bai jeng kok sainai nai jeng kuai women ps ni aroni ayu usi bobai jeng kok kedengi naine mani bini kise video tongon bagai bobai kedengi malia sarigo taimang khangkai jeng tini ni bisingono ayu bai thangmalanai ayu bai kok slainai bobo hai ingkha ba butikhai ingkha ba buso tamkha ba oboni case buso tamkha jeng obo hai rono jeng seri nainai khabang daw tai buk song obono je kuno selano bisas khai thangni boya je kuno burino bisas khai thangni boya om bagno baksa borok dera oi thango o dera muni katena thanga hangkai nijini yapri yakong kaisamboi himnane nangnai bere sigla ang jekhen thangmano thamon baya sela sigla jekhen ang thangmano thamon baya nang jodi nokongni daloi phan thanen thanga hangkai nini nokongni buma bu phanono bu khakhe khewana jagi tongo ani bu hajak biang thang dongkha buini khana maidang tongno ba buini chamung haida sai tongino hne nok ni buma bu pha belai no bu khep ke wanao busa salan bagi bahaino actually nijini busa nok ni ongre thang angkai wanao iskulo chare busa puru iskul thamo phondro chi wanao angkai o iskul sotri phaidanda bike le bui doi salani tongo gari doi salani tongo ojoro ra thotai lamaro da ongkongno accident tongno oba hainai cherai 1 2 4 9 no phonto bokha khep ang hor buma bu pharo buma bu phamana oroni kogya am bagno buma bu phano asak no khe wana ui tongo gai nang bo buma bu phane bag wan sona nango ani mas hongsan bag sege wan sugui ano kolo kodor sangai tong gai ang ba ani mani kongno tini naya oi khanaya oi tongya ang khanawi tong sanai hene nogono churup khatang boinu honka dol bayap nang nan chanan bagno nohnai bilabu to horotan bagi banano buri sesno kamnai ob buri bo wan song nang mani kisa oba hairo ka wan suka hangkai mane tini oma hai durgotana ngai thangla kamu nge dak sala ro thai tongo bose somno swa khande bose somno fle khande hne swa khani yang no juta bai bo chungno dagar saba khayo swa khna hari swa khna nani ro khne hai hini bu chung allegation khana oi tongo yang obising bising tai khana bo chung nok ni phun phai mani nok ni phun phan bad do hne je phun phan ji khitar phu phun ji kok se buni buma bu phabai nge naidi tabuk sabani kono chung bisas khainai confuse o confuse ni bagino chung abo hai case ni mamlat ni chung obno report nainai ayun thani boso report tong chung obo hai no chung seri nainai khali salano siming hamya hanai
arrest खालामनानै बायो खालि लानो सिमिं हामियानै सामानै बायबोया बोरिनि बो गालति दङ आं थासिंखौ सामा हाय कायसा नखं जोंङो बाहायनो खोनावो कायसा नखंगो जोंङो बाहायनो खोनावो जुवाक नुनानै हेने नुहुनजाखा खरकसा माने खरकसा बन्धु माने बा फायुं हनै बतं माने नुहुनका थांका नङैखा चावैखा थौका borok bihi busai thumani choki alka yango bini phayung mani bini dol mani no choki alka mu thumani juda no khungsa no angkai chelani thumani choki wo da buri thang thoi na borok hisani thang thumani choki wo da osla thang thoi tamhin khanaka ano khibi woi ane bihik chlawi thang thoyu angkai to nini bihik si dus nini bihik si oslani choki thang thoyu angkai nini bihik no dus nubuyo dus paile tang khani ba nungbuino dos pai kuno lakhaya mata kore men nini bihik si dos nini nukuni borok si dos bo salan chukla tan thang thoiba bo saibe thui tongmani o salan chukla tan thang thoiba phung ai khe manjagi thanga pu yale thoma bo kore chama bo kore hai ona thosi ya ha bini bihik no bo hai dunam khlai sanani bagai obahike chai tongmani hai ni busung khanawo o kokrok no bini bihik no bo dunam khainan bagai bini bihik no awai khina bagai bini nu khongotai borok langi khainan bagai bo obahike awai khlaimu khlai rikha obahai rok sung khanawo chini yafa obahai kesok tongo khabon dautai bo song jalano siming majara rima bai kunu lab krai thasim ang sawo korani sakao borok kau jodino korai nung je chepon nugui tongdi korai sakao nung huisa puisa kakhangkai nung o korai sa korai khasi thang kai di drobo korai khasi thang kai nini buasi bulap bulap kaknai kelaye nini bukung si painai nini bokro si kaknai kelaye aun bagino o korai malik jemon chari pusi toni mani jemon khai o malik chari khani oi pusi toni mani se dekhi choi phega hangkai mo korai sabuni kalai thani no tini bukung buko kaklaye yakung yakang deralaye tini borok lokabo ba kuto hawi ma tonglayo o cherai pa jonarok umsido khabon dautai busong jengtai baki kok saimalayano next angkai tini sajo jran chini kok tibini kok lampanda umsido norok nai tongdi chini video je jeng o burini statement chengman mani o video no jeng nok no phurungnai video phungnam pore norok bujinai bujimam pore sabun saya chini kok tibini comment khai sarani ta pode khabon dautai busong angkai norok paithak norok video nai nai di norok video nai pore no chini sajo jran kok lampanda o bungnai angkai musamito jotono hambai jotono khulumka borok ranna phayodo kol khaiye ke ang thangi hemani borok jabda sigit langwano an phuno borok shek nai sibai kata ke lama buthagro bagano lang thangwano jabdasti khainta Koitering gotana. ha Koitering gotana. iko mian tani na Raman pura. abon pore hingge bagan tulang udana bagan tulang Koiteng aban nang tulang pura. as borok phaipuro kai 6-7 rok baji tonga ta puro Je jaga thang pura kai koiteng rawan kana unmane. apuro hingge 10-11 rong hana Raman jago. angkai bagan tulang goi borok ano jabdasti khaikya hingge tasa anga puro borok no singkata ta borok tulang ta khainya bagano hini singmani ano kuni khe yakro tulang thango borok hingge olokai school thangta school mata robani school hingge apuro borok ano suang rok khanu jabdasti kaino ani yakung rok yago rom sibai kata angkai jabdasti ko ang nung hemani borok ano jabdasti ko yakung rom bai khanu phelang rok ta khanu hingkino olokai school ukulok tulang thango borok ano hingge olokai o chwla khai nogo thangpai kha o jano na phainai ta No kai koijana ka bai. borok phaipuro ko 4 jona hayo Jana bung kai. bumung bishal lens hingge
Khasang te bapi masa. Nono kai tameni sabitelang. Borok ano beranya ni hinchau. Engka ang Kota thang ang korman abon dong ni. 6টা 17 kota. Gaban pore nu thaka borok bai. Kai asik jalaka bon nang bai ke thanga. Abono Song sai mer. ang borok no masong ka to saimia. Borok saimia. Anga pro thai mani borok ano jobdos ke tlangu. Je phanya ma. Borok apro nan phun bo seng hai sika. Engkai school ko klang man pore. Ko ano swak khane school ko klang kata rom la pal pal rom la ye. Engkai ating kata. Engkai ang saimali ya ilung ko bishal bai ngo pro kang saimang kata. Te baki rong khang apro kang leng kata saimali ya. Saba samne pore nu sai no ka. Bishal bai leng. Mete ro phai nu sai mali ya. Apro ang engkai leng mani sisa bai ye. Borok ta sha apro Tasa tulang thang ka bolongon aram bolong tulang thang ta sha Nang to lengjak sing ken nang am ko bai ke sama. lenggui sisa unyo lenggui sisa man pore apro ka to ilen so bishal to nogon thang pa ke boro ano Khorok tam tong kota. ge kha to ing bai ilen ba bishal no thang pa kya gai o ang lenggui sisa da lenggui sisa man pore ge bo an ta bolong dai tulang thang ge dawe atui khai bai ge ta so boro ano yakung bai bo ba to kariu Noko tuni nya bagai. Boron nako tu nako ke. Noko tuni paling bagai. Ge phagia do borok ano rom tu ta. Mane o khasang ni bangra o ani yak rijak ta. Borok ano ke tu heru kap. Anga pro khasi pana su sia ta. Borok ang lengjak ang kun pan chai mali ya pro. Ge lamo de khai ma song malai khata ma song se. Ge pro kai selarong no Anga puro mas song khorang simi khlai to boro khan mo geta khorang simi khlai to ka hangkai apuro ngeno asla rong no tui hegeta chinoko nge boro go siang tongu Amo bai ke borok manja ka bo. ma song thagata ma song ta rutuk thangwa no rutuk Tuki bo jaga mari kana no. os ongko lai mara hodok lai hai dokan lai hai ta Sara ban yago. apun ya gulo ke asla rong tui hegenoko Nong noko. Ke bishal bai ilens kai to asu ko si phayu bora hora halia Nono at tunai algatia borok botia phajau kata je tanai ra. Borong nai. borok apro a ilens to bishal no thangpa pru ko te tinjo tong kho school ma to ta Tinjon ka chap te masa kai tu sar kai papi bai ko khasang ka no tuni phekta kan bor khan no ko tu hekya chin no ko gar bong garden phai bi kya Kai borong tuman pore kai nin ma song tam saka borong no. ma song bong no su ko apro an ko rok to ko thame kya ri rok ta ge ma song sungga bong no tam khaina an basa jung tam phai chungga ta ge boro kun khaya go siang tong phasto olo khai tebo bar sungga ge go sigata phruga bishal chong rok ta apro bishal kai sungko go siang tong phasto babo Bisal tong na. Bishal sa ano kol khai tlangu ge apro ka phageta no Acha ka kai ajon bisingo joton da sinamo kya joton sinu joton sino bai ke sinamo sagar. apro ang o je tinjona jo bishal ba ilens no khata Tumila bai ke sinamo se. Bishal no da Ajon bisingo nang sap sap se pajon sinabo. Bishal ba ilens no simi sinu Bai ke sinamo sagar. abo bishal ba sinu maka Facebook tu sinta Kuila bisal bai. gai apro no da hamlo ga ye kol salai ta gai no bo bera nya sau gai sa bera ke ange gai tai ko Jate ko sa bata. ai ilens ba ke to dal hisab te kok sau Kai o je bisal no na hamza uthini jatulanga di no. hamzo lan tong se Jalan to. Nin bure na se kai borong na kai tam ni ba amo hai tangin kana. abon sau ang bong no abon ta ang nai cha Ngai ja chala rong ni pajon ku ke sai ma kan nang mobile lo khita ro hima ka he abo bo to chalang mang sai tongu nin ma sang bar ba ko khamani yang so man bor an phun seksi ka aro na phai puru no bor an phun seksi ka phun bo joton salen di ja kai bong ne o je ko khamani ama ta ta
borok nano jabardasti suaro khaniwoi phela khaniwo yakung yakrombai borong pudun dia sama ka elak nung je sarai dapu he ai he kun dima ang phelak sanang lak ang suwak sin nya ko anga puru si borano first time khaniwat khe jabardasti khai yakung yakrombai cái sang cái amo borong borok sajau ka cái suak ngai nung dia lese suak khani di khan dia aro thangi ba he boro he anga te kun dino saglak borok se jabardasti amo tata joto jabardasti khairu borok ano borok se suwak tu jabardasti khaniwana suwak khaniwoi borano ati khaikata bolongo tulang thangwano suwak khanibai cái bong na jes kok sama na amon ni joto no tata na cái nung tabuk ta mana ang tabung